Gino Fashion Style 2, chisto mi fa pigliare 'o volo, oi! Buonasera! Caro. Fratello mi fa un taglio strepitoso, oggi a fare un film. Ah. Gino, mi raccomando però, eh? Dopo ci da concime festa. Sto mano all'alto. Guarda che cagata combinato, no? Ma faccio io come ti pigliano, frate. Vai, E che servizio? A posto, Enzo. Sei a casa tua. E che freschezza! Frate, piglio volo e venga. Va bene, ti aspetto, fammi sapere. Buonasera, eccomi al provino per voi. Ti vedi una cosa qua. Con questo look non è adatto a mio figlio. Mi dispiace. Sarà per la prossima. Sarà per la prossima volta. Grazie. Buonasera. Buonasera. Ciao Gino, bello. Stiamo come gli? Frate, ti malamente, vedi che sono maestro dei capelli. Però, o tagli i capelli come hai fatto, non va buono, non c'è tutto piglio volo. Diceva, ti piglio volo. C'è piglio volo. Che vuoi che c'ho io? Non voglio chi sta.